Karbi tangte Karbi pu athepi enponsi Phelangpi along Karbi ameipi kepamanpon. Joysing Teron lapen Dorsing Tokbi atum ahin pen Nilip Press Club atum aphan lamvoi kepipon. Karbi tangte Karbi pu athepi enponsi Phelangpi along Karbi ameipi kepamanpon. Lasonsi kedamtang 2024 Thangthang niphai 15 arni ASDC Youth Front KSA lapen hamphang asong do-an PGR lapen VGR alongle Phelangpi along chesongponlo. Bonta non puta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sai kedengpon perek ajok kedamtang Jakhongpo niphai 11 arni lethota Karbi tangte Karbi pu athepi enponsi Phelangpi along Karbi ameipi mesen me-et pen pachunpon longlo. Tangte angton alamthe kelongponji aphan pherangke athengno kaningjepon alamthe penle arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Alangtum aphan ning chingduk damji, ning chingsamji nelitum. Alangtum aphan thadok thadok anong isome nelitum piji pajirji. Kopi apotsi nelitum Karbi aso aphan inghon thekthedetlo. Inghon thekthedetlo. Inghon nai nelitum aphan ta. Nelitum akeduk akesung angbong si dolo. Nelitum ke kachiro kacharlap pensi dolo kaita. Nelitum kopi apot pini arni lo kethek asomai, BAI kaporhi atum ayo ke-ong. Kopi apotlo pini arni an van ave latum. An van ave latum. An van ave latum. Kopi apotsi an van avedetlo latum. Nangtum akeja atum kechokche apotlo. Nangtum CM, EM atum kechokche apotsi pini arni ladak Karbi Anglong kedo nangji, an van kelong nangji si ha Bangalore ta ho, ha Jagiroad ta ho, ha Guwahati ta ho, kangdap dam nangkok. Kopi apotlo? Pini arni, pini arni kopi apot dam nangkoklo kangdap dam? Lapen api apotlo? Kachiro pen kacharlap pensi do. Asomar aphan chingki longle, chethan longle pen apran anak chaipon damlo latum. Latum, latum an van kavedet apotlo. An van kavedet apotlo. Latum avedet apotsi pini arni akechethang adet budi kevanji aphan ta longle. Ladak langroi langchai lang kecho. Langchai atum dopik, Karbi atum avi a-o. Abang arpum kangchai atum dopiklo. Lasi nangtum CM, EM atum pi apot la thekdun nangle ma? Laso pi apot la nangtum nangmek selam ai ma? Karbi atum lapu anak kesung chinidunde ma? Chechardunde ma nangtum? Chechardunde nangtum, chechardunde, chechardunde. Chechardunde. Lapu-an lo je nelitum a Karbi avi isivet kedo lapen Karbi atum dhorom chibupin pen pini Karbi armung chetong nelitum ning chingsampik. Lapen nelitum Habipur Moja pen ta vanglo, dolo, lapen ta nelitum ning chingsampik an. Lapen je pini PGR VGR aphuthak alam pen lason armung kachetong nelitum ning chingsam Karbi kechi besi kedo thek apot neli ning chingsamlo, neli ahin pen ta neli cho do-an a-Karbi aphan neli ning aklong pen neli choro chepajirlo. Lapen anke non abang, ki asile la non PGR VGR aphuthak eviction aphuthak alam si nelitum pidak mai dolo. Labang aphuthak itum neli ahin pen pudai abang ke lapu-anlo je aphong aphong itum dak mai nangpadun nangver. Non nelitum council nangchari abangphu, sir amen ne, amen pudamdelo. Amen pudamdelo neke. Amen pudamlo pote mo ke ne alam do-olo pulo dak. Lapen si neli non pudam ingtung athe ke non itum aphong aphong la PGR VGR aphuthak alam itum kopi-an si kachesong nang alang ladak nelitum. Ha dak nelitum la Kheroni along, Phelangpi nelitum dak non Kheroni along pan si nelitum chesong nang alang laso aphuthak alam. Aphong aphong mai chephalo ho, dak pan nangkechak aphong aphong lo. Ning hangte non penap mata alangli ke council chari abangphu atum aphan ne choningri ingtung ke. Aning hangte penap mata eviction kuri un ladak ke. Lake anu kaprek karjuni akabe, mena adim along, mena council along. Anu kaprek ma aphan si karjuni ladak adu ke. Ba anu kaprek karjuni alam si ave ne kipuji abang ke lasi. Council kechari abangphu min ne non la sir Tuliram Ronghang aphan si ne sir an chupu alam lo. Anu kaprek karjuni alam ave ladak ke. Alangli aning hangte penap mata eviction kuri un ladak ke. Komat aphan choningri nang alang ma aphan si chong, dak kachinghon nangji karjuni nangji alam athang mata ave. Aning hangte penap mata un ladak ke. Neli kipuji abang lalo. Komat ne aphan si chonghon nang alang to pu. Nelitum ning adukpik. Lason chonghon nang aphong aphong apor nangkepi atarik nangkepi ke nelitum ning aduk o. Non nanglitum ko-an ning chethe labangso eviction klemji pu aphuthak? Neli abang ke non sir aphan choningri abang lalo alangli nelitum aphan jon non ladak PGR VGR aphuthak alongle alangli nelitum aphan ladak eviction kuripo pusi neli ning chethe. Jongsi alangli nelitum rat Karbi avi do putangte alangli nelitum aphan la eviction nangkuripo pusi neli ke ning chethelo. Lapen anpar jongsi alangli jo Karbi arat aphan chinghon ave putangte alangli aning hanglo labang jongsi mo alangli chemathapo lake. Ta un putangte penap tame eviction nangkuri notice pi nangne. Un putangte komat aphan si notice pi nangji pu karju. Emena Karbi dak ke, emena Sixth Schedule elaka ke ladak ke, emena adim ke ladak ke. Komat aphan si arjunai, arjunai alam si ave ladak ke. Je laphan arju nangpo, laphan arjunai, laphan mo. Emena Karbi Anglong si ako bang aphan arju nang alam pu ke alam ta kali lake. Aning hangte sir penap, aning hangte matha hoite penap dam ta un lake. Lahai akeche beso atum kopan lang cheneng lang ladak Karbi aphan. Anut le pene dhana do damot, kopine mini damot, anu anu aphan areng nangpasudun ladak. Kopanlo Karbi areng sona lang ladak. Kopine aningkan atarik tene pulo, laso ta case tu kopine dhana damlo, bondo nai pu ta, un-an Karbi aphan nangtheng nangchokdunlo. Lapen non ako non kecheng last a-movement lo, batai niki thomlo Karbi aphan nangthengdun ladak. Alangli sir CM Tuliram Ronghang ta alangli chinipo. Theklongbompo alangli ta. Lasi non prapjin pen laso dak adim pen tharlelo putangte ne alangliphan anse ning aklong pen alangphan kardom pajirpo ne alangliphan. Parpramot pen abang bong amat. Dak ke notice pi akam asi ave. Pen amat nangli direct dak eviction nangkuri deno. Lapen akehai Tuliram. Moses Teron ahem menmen tomon thepi kevang pen ajok hem bapirai. Lasonsi kedamtang Jakhong po niphai 10 arni kangsam porphai 5 malom Singhason constituency keparlo Langrik Longet along edon Moses Teron ahem menmen tomon thepi kevang pen ajok thengpi arong bapirai lapen bangso along hem rit kanahokdun lakh 1 sose ahormu nahokdunlo pusi nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. Lasi Karbi Anglong kethe kiding lapen non khibom MP akehai Amarsing Tisso aphan nangkerapji aphansi tovar cholangdinglo puta kesung kephodet Moses Teron lapen adon arap atum pen kachiningri padopon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Joysing Teron lapen Dorsing Tokbi atum ahin pen Nilip Press Club atum aphan lamboi kepipon. Kedamtang Jakhong po niphai 10 arni News Fast Karbi Anglong Tarapung pen Joysing Teron Duarbagori Press Club along member lapen Dorsing Tokbi alanglitum ahin pen Nilip Press Club atum aphan lamvoi kipipon. Labangso lamvoi kipipon ke lapuson henlo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Kardom, neli men Joysing Teron, neli non amat News First Karbi Anglong News Channel alongsi sai dengponbomlo. Lasi non bikhek nanglitum along laso social media along kevang nangkok adim abangke kedamtang apor ladak Nilip Press Club atum pusi pu, Nilip Press Club atum kedamtang July 7 arni hadak social media along kepangdak alamsi neli puthot kevoi aphansi neli vanglo. Hadak isi point, kadokave point abang neli puda jongdunde lapen mesen alangtum keningje ta, tame isi point alam nangsi neli kejongdam. Haladak Nilip asor sitame pherangke keklem dolo sitame kachijok abangke Duarbagori tahai, Hanjanglangso tahai, apotsi haladak abangsi news cover vet nangji pusi alangtum keningje. Pu alangli sitame Tarapung asorlo, lapen neli sitame Tarapung asorlo ma Nilip asorlo. Lasi non dolang nelitum along nangchetongdunde. Tangte nelitum nangtum aphan lamthe kevoiji abangke henlo, hadak jongsi pangdak vet nangji pute la pachok. Nelitum konatsi kachijokdun ma, hadak abitung along kedodun konat ma, hadak jongsi nelitum dodun vet nangji, hadak abirta pangdak chot nangji puta nelitum chok. Chok adim abangke lalo, sitame neli nanglitum aphan laso pen nangkevoiji abangke henlo. Nanglitum Nilip Press Club senglo pen Tarapung, Borpung abirta nangtum pangdak unlo ma, vanglo ma? Hadak akeduk kesung komatlo hadak karjap? Hadak arjap abang do ma hadak? Non neli Joysing Teron jongsi hadak dak, non Joysing Teron paklangtedetlo hadak. So dak kam biji ajoine hadak akeduk kesung Tarapung, Borpung ahavar hadak pangdakdedetlo. Hadak kopipi aghotona lone, kopipi akeduk kesung lone, tovar kave pen chenglok, kadokave pen chenglok, neli pangdakdedetlo, pangdak abang do ma? Nilip asor hadak Press Club asor chevang ma hadak? Chevangve mati. Kedamtang Rosmi Terangpi, ko-an lone Karbi Anglong adang thepi, adet budi ketheklongle ko-an apor lone, sitame arjulonglo, social media along kadokave chethang pluplo. All Assam, All India ta chethang pluplo. North East angkang ta chethang pluplo. Tame hadak atum a-team atum vang ma hadak? Vangve mati. Kachepaduk nangke, chepaduk nangke neli. Lalo hejo. Lapen Tarapung, lapen tangte Nilip keparlo, Tarapung Borpung along school do hadak. School do, sitame hadak teacher atum than abang than ma thanthe ma? Neli paklangdedetlo, paklang abang do ma hadak? Lapen JJM pen danglok, PMAY-G pen danglok, lapen government atum hadak kipi kit kedo ma kave ma, hadak neli pen alangli paklangtedetlo, pen Engleng sangho do, Semsing Engleng do, alanglitum, nelitum paklangtedetlo, vang pen paklang ma hadak? Nilip angkang puke Chokihola, Daihori, taho Chokihola, lapen Koilamati, Rechomili, lahai vet kali mati. Nilip angkang jongsi pangdakji pulo tangte lake Tarapung, Borpung pen chenglok, kadokave atok anu sitame kaiketa cheroktok dun nangji. Lalo hejo. Lasi neli kaningje chokchedet tahai. Sitame hadak kachijok atum ke hadaksi pangdak vet nangji pu alamsi hadak kipupon do. Neli haladak sitame ihinat apharnat abangke neli la alangtum kaningje video biponpo. Lasi pu ihinat abangke nelisi kaningje dopo, si alangtum hadak de lang. Lasi nelitum ke Nilip asorlo, sitame kachijokdun, chitebok het ladak adan prodan abangke Duarbagori pen pinak pusi nelitum daksi jirpo jirpi kadokave keduk kesung kadokave sitame nelitum ke daksi pensi nelitum ke adan prodan keduk. Nil Tarapung Borpung pen ke Chokihola Nilip, Chokihola an kedamjin amang ke nelitum ke helopik. Lapen alanglitum tame ke helopik ajoinesi pini arni anta ningkan phli pholo pu alangtum hadak press club keseng tame Tarapung Borpung along akeduk kesung monit kecharchong pen danglok, ghora kepon un-e kadokave pen danglok tame alangtum vangve mati. Lalo hejo. Lasi neli ke jate ja jongsi pangdak longle pulo tangte Neli ke a-media masi klemkledetpo. Neli ke khei ajoine, lapen neli lang-etlo, Tarapung Borpung anverlo social media along keklang klik ke. Kadokave ahavar an adang ke social media along akeduk kesung kadokave anta klanglaplo. Tame Tarapung Borpung along keklang klik kaita social media along akeduk kesung kopima ta klang klik pu ajoine si neli karjap. Neli paklangdunji, rat hongjai along vangji, CM, EM pen danglok kadokave, ladak hamphang asong patheklong nang si neli ke Tarapung Borpung apharman si karjap chot. Neli ke kadokave pirthe adang apharman le neli karjap. Karjap damlo matangte kalilo, kalanglo mate kalilo neli ke. Minthing nang ke Tarapung Borpung abirta kaiketa thekdun pa rat ahongjai along kevanji aphansi karjap chot. Minthing, neli planning abang ke. Non abang ke alanglitum pen pulo, hadak si chiyuk tanglo apot Nilip along paklang longlelo, Nilip abirta pulo tangte lata neli thang alam avelo, chorolo, tame pu abang anta birta nangchi-en nangpo. Neli ahin pen kadokave, tame an abang ke nangsi kadokave ta neli kaningje chokchokche sitame lake rat atum si chinilo. Non Tarapung Borpung sitame pini monit kecharchong, pini tomon kethe, pini le school osomar than abang ave, pini lason aghotona, pini lapu Borpung Tarapung along sitame labang ke alanglitum si chevang nangpo. Tongsekot pen sitame chevang nangpo. Lal hejo. Nelitum abang ke, athema nelitum ke hadak an abang ke nelitum ke, nelitum ke pus pusitame nelitum abang ke dak Duarbagori correspondent atum si kaike sitame nangpapdunbomlo, Nilip along Tarapung Borpung along sitame akimi akerap abang ke ta Duarbagori apherangke atum ansi kaike tame Tarapung Borpung along ke nangchetodunlo. Kedamtang Rusmi a-case pen danglok kadokave sitame dak Duarbagori apherangke mate Karbi Anglong apherangke bakibat atum nangcherap chetodunlo. Tame arnisi July 7 arni abang ke Nilip asor sitame pu chiyuk tanglote Nilip along ke birta pangdak longlelo pu alam dokok pusi. O kardom, Karbi Anglong dak arat do-an aphan neli ahin pen aphrangsi nangtum kadokave Karbi Anglong rat do-an aphan nangtum aphan kardom pajir-iklo neli pherangke Dorsing Tokbi ahin pen. Lasi kenangsot neli pini nangtum rat athengno mate rat ahongjai along kevang nangkok ke lahelo. Kedamtang Nilip Press Club atum pen je kepachethangpon kedamtang tarik 7 arni July achiklo alonglo, labangso tarik 7 arni kepangdakpon je birta kepangdak alamthe si labangso alam abangsi direct abang neliphan si nang-attack lo. Athe kedamtang Harson Rongphar, Harson Rongphar lake inut Sarihuti asor, lasi labangso amonit aphan ke piloma pote alangli ke pherangke do-an aphan ke, da-o pherangke do-an aphan ke alangli ke ma nopak pen thuyatji, thupetji pu ansi alangli kaningjelo. Lasi labangso aphuthak apotsi, labangso aphuthak ta ne ko-an kechok ma kechokche ma ke nangtum rat atum chinilo, nangtum kadokave Karbi Anglong rat do-an ave theklong pronglo. Haladak amatsi angjirpi pen tame abirta nangpangdaklo, angjirpi pen tame neliphan nangthanlo, angjirpi abang ta nangthanlo je labangso apei aphan kachechok tong kuplut pensi ketheng, lapen ha alang apiso chevanlo pu pen ke pini arni anta netum ke ne arta kave ta lo charli longledetlo, netum ke pinan do nang-etlo ik pu ansi neliphan nangchethanlo. Lasi hala achikle angjirpi mar atum anta neliphan abang ke chorolo pusi neliphan nangpulo. Labangso abang ke neli ke alangtum aphan keme aphansi neli keklem pidun. Sitame alangli ke neliphan ke akeme kali si neliphan ke nopak nangthupetji pu an sitame neliphan nangpulo. Tangte neli pherangke, neli phai novel lo mate. Tangte nangtum neli Press Club nangtum pherangke kalilo ma? Tangte nangtum pherangke kalilo ma? Lapen isi alam, nanglitum je birta chi-apjam longle, vangjam longle puke a-constitution aron konatlo ketok do? Media atum aphan konatlo dak dui ahoi kebi nangji pu konatlo ketok aron do? Nangtum Google along search damtha. Hadak Google along search damlo freedom of the press pu. Halabangso adim nangtum porhi damra. Kosonsi press atum keklem nangji aron ma, lapen lutlong ma lutlongle ma, lapen damlong ma damlongle ma nangli munthi damtha. Lapen number isi nangtum ning chibitha je ilitum ke bang ahem arit ke chijokjam longle pu kisuman atum matha tahai. Sitame kali, donmari atum, monit aphan apran ke-endet adim along abang ke, apran ke-endetji an angring along abang ke ilitum chijokdun un. Lake authority amatsi ilitum abang ke Indian Constitution along, aron along amatsi ilitum aphan tokdaklo, lake itum ke aron do. Kopi apot ma pulote, tangte ilitum aphan kopi apotsi ante journalist ilitum keklemlo. Ilitum ke bang apran karmut along tame itum ke pajok nangji, kepajok nangji akamsi klemji. Tangte neli hala alangtum aphan, neli jongsi lapu, labangso a-social media along neli pangdakde pulote Harson Rongphar kedamtang ason ason kachinek lok pulo tangte, ante hala apei ahem pavirdet nang mate. Apei aphu keheno tangte alang apiso kevan penlo pulote. Te Harson Rongphar pini alangli je pherangke atum aphan lang nopak pen thupetji pu an. Tangte alangli aron ateng pulote alangli ningkan 2 jail chejang nangji. Tangte ante neli press club atum te alangli neli tong chokche ma, halatum tong chokche ma alamthe arjumlo ma ante. Nangtum neli press club atum mathatha. Harson Rongphar aphan nangtum arjumlo ma, damsi arjumlo ma ante nangtum. Arjum tha le. Neliphan ke kopilo, abirta nangpi ke ajir ding-olo. Latum aphan chinikpik pu, sitame neli laso alam kali munthi bom, munthi bom, munthi bomlo. Sitame inut angjir pen nephan birta nangpilo, labangso kipi ateng pen alam ko-an ahok, asarbura aphan ne phone call lo, asarbura ta nangthanlo. Asarbura nangthandet pen ako avideo ta nangthanlang, avideo ta theklonglo, lapen anpar kedo adim ta theklonglo, la rat Karbi Anglong rat atum theklong pronglo. Tangte nangtum pini neli ning o-ende, neli press club atum aphan sitame, sitame nangtum laso alam neliphan direct akaprek pen nephan nangpu abang ke neli thang alam, sitame non ke Harson Rongphar, alangli lam pen ajoksi neliphan ke nangtum akehingno kelong. Nangno jam longle pu. Are, neli ta, neli bosor, neli chinghonduk mati, Sarihuti asor aphan neli ta chinghonduk ke, Borpung asor aphan chinghonduk ke, Tarapung asor aphan chinghonduk ke, ako ha Chokihola along ta chinghonduk ke, Panjan along monit ta chinghonduk ne, te hala Panjan along, la-an hem kebarak, hem ave pinpin, tomon kethe ahut ekdom hem ave pinpin, halahai news chohon ke namdede. Nelitum si hala ka news paklang ke, non neli MAC Pobitro Rongpi, alangli si kerap damlo ke ante. Nelitum kepaklang pen ajoksi kerap damlo ke ante. Halahai nangtum paklang tha le ante. Hala Panjan along bhari bhari center along, sub center. Doctor atum ave pinpin. Nelitum ke ne kejui enchot. Sitame bang rat atum ke nelitum aphan ning nangchethe, nelitum aphan nanghanglo, nelitum news pilo. Nangtum pi tha le halahai news ta. Hala hospital along kachedamde atum aphan ta, halahai nangtum pi tha le ante, nangtum media bo. Media pulo tangte itum ke nahok ta la ludam un. Atheke dhorok nangtum press club along pen kopine nelitum, kopine chevangdet, lake nelitum aphan nangpu un. Sitame news endet pu nangtum chi-o ta nangpu un-e. Lake aron ave. Kali pote nangtum ke la, lake nangtum ke kidip alam lo ke. Lalo pulote itum media atum ke, itum ke kidip ke longle ke itum ke. Paklang dak nangji. Chehe kali ke itum ke. Lasi nangtum ning oi-ri, neli press club atum aphan neli akehingno le nangtum aphan kipu kali. Sitame ilitum chekap jam longle pu abang ke. Nahok ta aron ave. Aphan freedom nangpilo, labangso freedom ke kopi aphansi freedom pu ke pulo. Itum nahok tame dam longlo. Jongsi kali pote nangtum Google along search peme nangtum lang peme non, la jongsi press club angbong jongsi pu chedam longle chevang longle pu aron ketok aron do pulo tangte pini Karbi Anglong arat aphan than. Nelitum pini press club pen le nelitum ke press meet kehang kali. Nelitum Duarbagori press club atum ke nelitum ke anuttin hanta nelitum ke khang ke. News ke nangpa-en nang. Atheke nelitum ke le dam un-e adim doji. Kedam un-e adim doji. Lasi nelitum ke dak nelitum ke vang longle aphan kali, kevang vang long. Sitame alangtum kevang pen vangvet non, dovet non, news en ponvet non, ponvet non. La nelitum thang alam ave, madu ta. Atheke, lasi pini nangtum aphan kethan abang lalo, itum kachekhang, chekhang nangne pe chekhang nangji. Keme alam, kehingno alam tame, itum laso angbong do nangji. Sitame non abang ke, laso alam actually abang ke, Harson Rongphar alam ke apotsi nangtum abang ke labangso press meet kepha pu ke dak abang ke rat Karbi Anglong arat atum ta non ke nangchini daklo. Atheke Harson Rongphar aphan labangso asarpi aphan abang ketheng. Labangso alam apotsi nanglitum abang ke labangso press meet kedo. Labangso ahut ke nelitum aphan ke hadak arong arat atum ko-an lo phone nangkor. Ageng thakthak. Bang throksi nerkep ne do, phone nangkor sese. Eta neli atum aphan pulo lamsam pen chingki nangchoklo, ingsamji nang, nangtum nangphrang aphan mesenlo te choklo pulo. Ta lamsam do ma ave ke. Lasi ta social media along ma nangkoklo. Inut pherangke aphan thupeji pute ko-an akeme. Nangtum aphan nangrore ma neli press club atum aphan. Nangtum pherangke kali ma. Lasi nangtum aphan neli last neli decision en nang kalalo, nangtum ta ning oi-ri, ilitum ke keme akam an aphan ke itum klem nang, nelitum ta Tarapung asor, lasi non pen nangtum putang detlo apotsi, labang ke, direct nelitum tame neli angjong nangplokpo, nangtum neli press club asor, penap penapdik punon, arnivang punon, ajo phirlo pen chenglok, keduk kesung pen chenglok, Tarapung to, Tarapung, Borpung, tha ma, Rengma arong to ha Sarihuti la-an ke nangtum ajo phirlo to nangtum vang nangji. Nelitum ta neli vangvelo ke. News ke-enji aphan lok nelitum vangvelo. Eta nangtum news nang-en nangji dak Tarapung, ekdom arlok pen chenglok ajo phirlo tame nangtum vang nangji. Lasi neli nangtum aphan than dek cholo. Lasi choro parpiklo, kadokave Karbi Anglong arat do-an nelitum aphan nangke labangso news nangkelangdun apot. Lasi nelitum pini abang ke itum press club hiyan nelitum lam kachepangyar apot kali. Sitame ilitum press hiyan angbong ke itum keklem kedam nangji, kemesen nangji, aron ateng pen itum chini nangji. Lasi press media klemji apot nangtum aron ateng pen chinilo pulo tangte anke nangtum keklem mesenpo pusi neli nangtum aphan pachinilo. Si Harson Rongphar alangli lam pusi nonke itum ke labangso alam chiphu nangkoklo pusi, lasi Harson Rongphar media atum aphan an ke alangli thupetji pu alangli kaningje, thatpongji, a-ok nangchodetji pu an kaningje, labangso alam kepaklangdet pen apotsi neliphan neli Press Club asor abangke Karbi Anglong arat ta chininon, neli Press Club asor abangke labangso press meet kephasi nelitum aphan akoi nangkepilo. Lasi nangtum kadokave aphan neli la-an lamthe ri bicheksi, nangtum aphan kurvangthu pajirsi, lamthe ri bicheklo, kardom. Disama Kasajong Pathu Aklam along first ever T10 Summer Cricket Tournament kepangchengpon. Kedamtang Jakhongpo niphai 10 arni Disama Sarmen Hanse arong Kasajong Pathu Aklam along Winner Cricket Club atum chepatirpiponsi kapathu penta okpran me pu mathasi first ever T10 Summer Cricket Tournament pangchengpon. Bangso cricket tournament kechengsi arni Karbi Anglong YouTuber lapen committee angbongsi chepatepon. Lapu YouTuber atum kepathu kemesen ajok 64 run pen chepahaipon. Lapen komatne abangphu atum kepathu aning hang bang dole pute kachepatedunji aphan apor dolang pusi committee atum pen nangthan pachinidun. Labangso kachepate along Sarmen Hanse SGB GB lapen KSA Diphu District Committee pen Sonasing Rongpi chetongdunsi kecheng arni ingsamjin pen pachunpon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Aphrangsi choro parpiklo, alanglitum apor ateng pen nangkehumri pen pini labangso asai along alanglitum kecheng pen kejut nangcherap chetodun apot aphrangsi pherangke klembangphu atum aphan nelitum ahin pen ning aklong pen alanglitum aphan kardom dun, kardom. Jasemet pet pini asai mate pini labangso pherangke alam kepaklangpon nangkok abangke lalo. Jasemet pet Disama number 2 labangke constituency jongsi langdam pote Lumbajong si puripo. Lapen ke lapu Taralangso pen jongsi vangpetlo pulo tangte, helo elo ladak pen jongsi gari pen jongsi vang pulo tangte, 30, 33 minutes jo lason something lasonsi dopo. Lasi pini lalo jasemet pet abangke nelitum Kasijong Nokbe Aklam labangso summer, mate la summer cricket kebipon, labangso kebipon along abangke pini ladak committee lapen ke committee pen chenglok Karbi Anglong YouTuber latum ahin pensi chephoponlo, lapen Karbi Anglong pen, Karbi Anglong YouTuber lapen ladak committee atum chepho pen mesen pen alanglitum Karbi Anglong YouTuber atumsi alanglitum ahin pensi chepahaiponlo, jasemet pen ingsamjin pen labangso amei chunponlo. Lasi ladak isi a-message kipi kangtung abangke lalo, non social media hoi pen ke isi a-message kipi kangtung abangke lalo. Jasemet pet apor dolang, nanglitum seta prekjam prekjam ahavar pen prekjam prekjam adim pen jongsi labangso adim along la Disama number 2 Kasijong Nokbe Aklam along cricket nanglitum sitame kejonji aphan ning kehang jongsi do pulo tangte ladak la banner along sitame dolo. Ladak lapen abangke laso media hoi pen sitame nanglitum jongsi theklong pulo tangte nanghumri me, ladak secretary president dolo, alanglitum dolo, alanglitum aphan nanghumri pen pulo tangte nanglitum ladak khela pini pensi chengponlo, nanglitum mesen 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 a-player dak thekponlong lalo. First ever T10 cricket tournament nelitum dak Disama number 2 havar along kebipon nangkok abangke lalo. Non ove kimi atum aphan kangthurponji aphan pu asi nelitum abangke isi akemangpon ke lalo. Lasi nelitum e-ok epran ta keme senji aphan pusi nelitum labangso cricket tame kacharlidunlo, yalo lapensi inut banghini kethe muchot atum a-player atum tame All Karbi Anglong atum sitame kevang atumsi ke-onglo. Lasi kadokave kevangjilang atum sitame ladak contact number dolo, laso contact number along sitame nanghumri pen nangkejondun aphansi choningrilo. Chalo.